hinchas de Olimpia. Me parece que es un empate, ¿eh? Hay que ser empatado esta noche. Los hinchas de Cerro Porteño esta noche. Acá, y los hinchas de Olimpia. Quiero todo el mundo arriba esta noche. Las manos arriba, las manos arriba. ¡Hacemos quilombo! ¡Saltando! La gente del cerro y la gente de Olimpia. Hacemos quilombo. Hasta el cielo saltamos, señores. Dice, eso es que va a quedar para ahora. Después para la castiga, la universidad. No pude escapar. Y eso me hace llegó la policía, empezó a correr, cruzando la vía, te juro, manos arriba, y ahora, sentada en la pared, una subida, en el cielo, no existe porque en el cielo no hay pizza y cabeza al campo, porque en el cielo carnita verde, no hay vuelta pena, no hay boca y verde, no hay boca y verde, no hay nada, no hay boca y verde. Era bonito la arena y que nos acogiera, terminó la ceremonia con un florero de miel. Sus amigas sorprendidas no lo podían creer, que la noche estaría, pero él se fue con él. Él se bajó al volante, él la tuvo coste, le puso el pelo de blanque, erizándole la piel, con sarpullos gigantes, le pidió el mundo para que siempre lo baje, de primera la hizo bien. Todo el mundo arriba dice, era más sobre todo, hecho de cantar cada día se va, a pesar de las dudas y de vida, el amor por mucho más, que no sobre todo diferencia social, hecho de cantar cada día se va, a pesar de las dudas y de vida, el amor por para los que vayan en casa, corazón de mujer, mandas en casa, eso es legal de los padres. Esta tarde, noche, tengo un invitado muy especial. Le traje directamente desde México, señores. Lucas, vení por acá.